Ćao youtuberi, ovdje sam ja, Don 238 Luka, evo mi se nalazimo u nekom serveru, ja sam u fakciji, vidite ovo smo mi već pravili, da vam prvo kažem, pozdravljam Tonija i Gamera, ovo je Tona, Gamer sad ne igra, oni su stvarno ovo počeli da prave i ja sam s njima htio i ušao sam u fakciju i dobio sam moderatora. I vidite, ovo smo mi pravili, evo sad ću vam ja sve pokazat. Evo sam napišem f-chat. Youtubere. Tako. I evo sad ću vam malo da pokažem, ovdje nam je f-home. Evo ovdje se javio Toni, ovdje kafe bar, ovo smo mi pravili sve. Evo onoga creepera, bolje da maknem. Evo ovdje imamo počet za upute, ovdje nam je kuća, ovdje se bijemo mačem, kod treninga, ovdje onim s lukom i strijelama. Nadam se da me čujete, evo nismo odavno snimali, pa lajkujte, subscribeujte, preplatite se, neću još prekidat, ali eto, evo, ovdje je jail, zatvor, evo da vam malo bolje pokažem, evo vidite. Zatvor. Ovdje gore je, čekaj da vidim, pravila i uredi. Evo mi ovdje se malo zajebavali. Evo ovdje tu stoji ta sekretarica. Ured od Gamera. Ovo je moj ured sad vam. Ured dobrodošli Don 238. Ovdje imate kazne, doniranje moda i tako to. Mjesto za vježbanje, onak iz dekoracije. Manje nam pojma što vam piše, neka sad. Evo, kazne su, općenite ovo već, sad to ima veze. Evo sam da vam pokažem, ovdje su pravila, faktiona. Evo ovdje imamo ljepši pogled. Evo tamo Nether, evo njega tamo. Što ono? Ma nema veze. Evo sad idemo dole. Da malo dole pokažem fakciju. Imamo mi još svega ovdje, smo počeli da već gradimo i tako smo ostali. Evo vidite i ondje. Evo ovdje nekakva kućica. Evo sad ću vam pokazati drugi dio. Mislim, ovdje nije kuća, ovo je samo da prolaz. Nadam se da me čujete, eto. Sad ćemo vam pokazati još kuću. Ima sad tamo još ovo što smo mi pravili, sam se ne da ići, jer nisam napravio čamac, sad tamo krug, čekaj sad ću vam pokazati. Vidite, ima tu krug, to kolopta, napravili smo, sam se meni malo spor kompjuter, to pa se ne vidi, imamo i tamo. Pa sad ne mogu da vam pokažem, je možda idućoj epizodi. Vamo da se mi bacimo na posao, evo pomoć ja ovome Toniju, iako on nema slušalce pa ne možemo da snimamo. A ja da vam kažem, pozdravljam isto i Antu, on je stvarno dobar prijatelj, on je sad na moru, pa on sad ne može. Pa možda ćemo u idućoj epizodi, ja možda i on, snimat. Evo sad ovdje do Tonija, ako je on to. Valjda je. Da ti pomognem. Valjda će dat. A ostavit ću vam link u deskripciji, ili ne znam, vidit ću, ja mislim da hoću, ostavit ću vam link u deskripciji. I uđite na server, igrajte sa prijateljima i tako to. A ja, on je AFK sigurno, ali nema veze. Evo, šta da radimo sad. Evo da vam pokažem Nether portal što smo mi pravili.
unutra kako smo napravili. Ali nije nešto, ali eto da vam bar pokažem. Evo. Evo. Koji je ovo radio? Koji je ovo portal? Ovo nije naš portal. Što sam mi ovo? Ajde, sad nema veze s tim, ajde, idemo mi for home. Evo vidite, pretvorili smo se u for home. Evo, nisam vam pokazao ovu kuću koju smo napravili danas ujutru. I ne znam šta da više radimo. Evo, samo lajkujte, subscribeujte, pretplatite, za to je isto. To šerajte i tako to. Ja mislim da će vam se svidjeti ovaj video. Mislim, nećemo da idemo, sad ćemo pomoći malo Toniju. Jo. Toni. Da malo da ti pomogne. Daš malo da ti pomognem. Idem na X. Chat. Evo da malo ja pomognem. Znači da dugo ne snimam, na 5, 7, 8 minuta, nemam pojma. Kako je pao s visokog mjesta i djepa. Čekaj, Toni. Ja nemam pojma šta oni rade ovdje, šta grade. Šta gradite? Nisam ponio ni oružje. Se obranim. Šta gradiš, bolje rečeno. Ajmo. Očila mu stvari. Nema veze, mi imamo dijamanata pa ćemo ponovno napravimo. Mi ćemo ovdje da počnemo još da snimamo. What the fuck? Aj, ubi ga to. Ubi. Bravo. Bravo, Toni. Eto. Ajde. Evo, malo ćemo da obiđemo. Evo, svakako nemamo ništa da radimo. Evo, pokazat ću vam fakciju, tamo prvu. Bio nam je... Mi smo je pošli srušiti pa ovdje da počnemo praviti, ali smo je, pa nismo htjeli. Stvarno je bila dobra fakcija, pa smo je ponovo uredili. Evo sad ću da odem pa da vidite. To nam je prva fakcija bila, tu smo tek počeli. Prvu kuću smo počeli praviti podzemnu, pa smo počeli da pravimo ovaj brod, pa tako. Pa smo onda ovu baštu, ovo vidite ovdje, pa smo to počeli pa kugle, pa onu kuću bijelu i ostalo. Možda iduće epizode budem snimao sa Gamerom.
On isto dobro igra Minecrafta, stvarno voli Minecraft i koji ja normalno. Evo, ovdje ovo ko prova, samo nam unutra creeper bili pukli, ali kad se gleda ko da nije ništa bilo. Oh fuck. Evo ga, čekaj sam da fuck! Sve je zaraslo. Evo ovdje smo isto počeli kuću da pravimo. Nikak stvarimo, ma nema ovdje ništa. Za mene nisam odavno bio. Evo odavde gađamo u ono. Ovdje hrana isto. Ovdje se popinjemo pa gledamo. Evo i ovdje isto to. Ovdje neke stvari. Se javim. Se popinjete pa idete gore. Ne dam se sad pokazivat. Čekaj da napišem šta tamo radi sa zemljom. Čekaj sam sekund. Čime ne naraste povrh? Čekajte. Opišite faklama koji su taj ten. Moći je šta. Ma. Daj, fuck. Evo ga. Evo vidite, ovdje smo mi nešto počeli da pravimo, ali nismo dovršili, ali nema veze, evo ovdje su nekakvo skladište. Nisam znala da je ovo radio Bobby. On je gore ide to, pozdravljam i Bobija i ovoga Hulka, bot Hulk. I oni su i The Mob, on je vlasnik. Evo, samo vam se... Aj, fuck. Snimam, ja bi se... Evo. A fuck, ja na početku. Fuck. The Mob snimam ja sa youtuberima. Da znate, on je vlasnik, stvarno je dobar vlasnik. Lagan server prije je bio lago. Easy pedar je. Dobar s tim ovo kurac, bože mi oprosti. Šta ja psujem? Čekaj, kako ću mi sve ispsovat? Chat. MSG. Već snimam. Eto, postate. Evo. Hoće sad me da snima. Još što me obožava i ove godine. Zebam se. Evo sad se mi vratimo na home. Eto i nju sam. Evo i nju pozdravljam. Eto, ja mislim da je to bilo od naše epizode. Pa ćemo u drugoj epizodi svašta nešto raditi. I igrat ću s nekim, ja mislim, sigurno. Pa, ne znam. Lajkujte, subscribeujte, šerajte. Nadam se da vam se sviđa ovaj video. Pa, malo pogledajte ona stara videa, pa lajkujte. I... evo, da im pokažem prekidam
poz. Evo, prekidam poz. Ajde pa se vidimo. Lajkujte, subscribeujte, šerajte i čao.